ʻOia mau, e mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te aroha o te Atua, i roto i te poʻipoʻi ʻāpī tā tātou e ʻōmua faʻahou nei ā, i roto iho i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei te pū, te faʻatereraʻa, i te faʻatae atu i te tāpaʻo aroha i ʻoutou pāʻatoʻa e te mau motu, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e tae noa atu i tō Mataʻi nei, e tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha i ʻoutou pāʻatoʻa, e te pārahiraʻa paha i roto i te maʻi, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e tae noa atu i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu mai, ʻia tāmahanahana atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te mau taime tā ʻoutou e hepohepo nei. Nō reira, ʻia riro ā rā te parau nā te Atua e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i te pae tino nei, te pae mōrare, e hau atu ra i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. Nō reira, e fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha i roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. I teie poʻipoʻi nei, i roto pū ai ia tātou i roto i teie ʻāparauraʻa, ʻoia ia te ʻorometua Paul Huʻui, mai te motu mai, mai Huahine, mai tāna i faʻahaʻamanaʻo mai inanahi ra, te Huahine ʻoia i te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō reira, te ʻorometua Paul, ʻia ora na paʻi te fārerei-faʻahou-raʻa, e māuruuru i te pāhonoraʻa mai i teie piʻiraʻa. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Sam, tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e mai te ʻī ra te ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te māuruuru atoʻa, tōna fārereiraʻa ia tātou pāʻatoʻa, tātou e mātaʻitaʻi ʻāfaro mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te mau haʻapurororaʻa rau, ʻoia hoʻi te internet ānei, ʻaore rā, tā tātou haʻapurororaʻa te rātio. Fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, e nā te Atua hau tātou e arataʻi i roto ā i teie taime faʻataʻahia, nō te tuatāpaparaʻa mai i te parau a tō tātou Atua. Tae noa atu ia Mauna, ʻia ora na maitaʻi tātou. ʻOia, māuruuru, mā te ʻore e haʻapaʻo i tō tātou, te Mauna e haʻapaʻo nei i tā tātou mātini haʻapurororaʻa. E nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, i te heheuraʻa te parau nā te Atua, e ʻāmui tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore, tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tā ʻoe e vaiiho mai, ei haʻapiʻiraʻa nō te uʻi taʻata nei, mai terā tau e terā tau, terā uʻi e terā uʻi, e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei, tē riro nei ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa ei ʻāveiʻa maitaʻi e te hapa ʻore, nō te arataʻi ia mātou i roto i te oraraʻa i terā mahana, e terā mahana. E hau atu tē faʻaʻite mai ra tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa ia mātou, tei roto mātou i te hōʻē anotau hopeʻa roa, e ʻia au te mau ʻohipa tā mātou i ʻite, haʻati aʻe i teie nei paraneta, tē vai nei te hepohepo o te taʻata i terā vāhi, i terā vāhi. E faʻaʻite atoʻa ia mātou, faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ia mātou i te mau parau atoʻa i tohuhia mai te mau perofeta i tahito ra, ʻo tā Ietu atoʻa i faʻaara mai. Nō reira, tauturu ia mātou ʻia ʻimi i tā ʻoe ra parau mau, ei arataʻiraʻa, ei tūramaraʻa i tō mātou haereʻa i te fenua nei. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa. Ani atu e mātou i teie nei pure, mā te tāparu ia ʻoe e faʻaʻore atoʻa mai tā mātou hara, i roto rā i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā, e ʻia maitaʻi tātou i te taime tuatāpaparaʻa. E tē hinaʻaro nei vau e ani ia ʻoe te ʻorometua Paul, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo poto noa mai i te tahi mau manaʻo i heheuhia, i tuatāpapahia inanahi nei. Māuruuru. E, ʻoia mau, ʻaita te manaʻo i ʻōmuahia mai tātou inanahi nei, i roto hoʻi ia tātou mau parau te niu o te parau tohu, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, i roto i Itaia te pene 6 ʻīrava 8, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e muri mai tō Itaia faʻaʻīraʻa i tāna hara, muri mai tō te Atua faʻaʻoreraʻa mai te hara a te Atua, e ʻua piʻi te Atua, tōna auraʻa nā te Atua te piʻiraʻa, ʻua piʻi te Atua, ʻo vai te haere nō tātou, e te pāhono ra Itaia ē, teie au, ʻa tono iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou ē, e te manaʻo piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, tē taʻa atoʻa ra ia tātou ē, muri mai tō te Atua tāmāraʻa te hara Itaia, ʻua ʻitehia te ʻāʻau o Itaia tei tauihia, e ʻua māuruuru ʻoia i te ʻohipa tei ravehia e te Atua, muri mai te taime tō tātou ao topa i roto i te hara, ʻua fānaʻo ia tātou i te utuʻa o te pohe, te pohe mure ʻore, e ʻua rave rā te Atua i te faʻaoraraʻa nō tātou. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te piʻiraʻa a te Atua, te pāhonoraʻa a Itaia, i roto i terā piʻiraʻa, ʻua horo atoʻa mai tātou i te manaʻo nō Ioane, Ioane terā māramarama, tē fāriʻi i te māramarama rahi o Ietu Metia, e i roto i terā māramarama ora, ʻitehia i terā itoito i roto ia Ioane, haere atoʻa e faʻaʻite i te parau nō Ietu Metia. Nō reira, terā ia mau manaʻo rahi i arataʻihia mai tātou, te taeaʻe Sam, inanahi ra, i roto i te piʻiraʻa a te Atua, i roto i te fāriʻiraʻa a tōna ra mau tāvini. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Paul, e Haere ia tāua i mua i teie nei, te tumu parau i hōroʻahia mai nō te mahana nei, ʻoia, tumu parau nō te mahana, tei niʻa hoʻi te upoʻo parau, parau ra ē, nā tirupi e piti. Te parau ia nō te tirupi. Nō reira, te ʻīrava mātāmua tā tātou e heheu mai, terā i roto i te Tenete, i te pene 3, mai te ʻīrava 21 e tae atu i te ʻīrava 24. Tenete pene 3, ʻīrava 21 e 24. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua hāmani ihora te Atua ra ʻo Iehova i te ʻahu ʻiri nō Atamu rāua te vahine, e ʻua faʻaʻahu mai ra ia rāua. ʻĪrava 22, ʻua parau ihora te Atua ra ʻo Iehova, inaha, ʻua riro Atamu mai te hōʻē o tātou nei, i te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. E tēnā na, ʻo te faʻatoro ʻoia i tāna rima, e rave atoʻa i tō te rāʻau ora ra, e ʻamu, ʻia ora roa ʻoia ra. ʻĪrava 23, ʻua tiʻavaru atu ra te Atua ra ʻo Iehova iāna i rāpae i taua ʻō i Etene ra, e faʻaʻapu i te fenua, nō reira hoʻi ʻoia ra. E te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, tiahi atu ra ʻoia i te taʻata i rāpae, ʻua tuʻu ihora i te pae i te hitiʻa o te rā i taua ʻō i Etene ra, te turupi mā te ʻoʻe hura, e fāriuriu haere, e tīaʻi i te ʻēʻa i te rāʻau ora ra. E te ʻorometua Paul, tei au tā tātou tumu parau i hōroʻahia mai, tē faʻahitihia ra te parau nō te tirupi. E roto i te Pīpīria, te taime mātāmua ia teie e faʻahitihia ai parau nō te tirupi. E aha te tahi manaʻo, tātararaʻa, nō tātou i teie poʻipoʻi nei? Māuruuru. E, ʻoia mau, te taeaʻe Sam, inanahi nei, i roto i tā tāua Itaia i te pene 6, tē faʻahitihia ra te parau o te mau terafi, ā, e ono tō rātou pererau, e piti nō te mauʻe, piti nō te hunaraʻa i te aro, e tō rāua tino, i mua i te moʻaraʻa o tō tātou Fatu. E teie poʻipoʻi, e faʻahiti nei te Tenete i te pene 3 ia tātou, e te ʻīrava 24, tāʻu ia e hinaʻaro nei, e haru mai tō tātou manaʻo, e faʻaea noa tātou i roto i te ʻīrava 24. E te haʻapāpū, māuruuru roa ia ʻoe te taeaʻe Sam, nō te mea tō ʻoe taiʻoraʻa mai, mai te ʻīrava 21, haere mai te ʻīrava 24, tē ʻite ra ia tātou ē, muri mai i te taime topa ai teie nei ao i roto i te hara, ʻua fatu ʻo Atamu rāua Eva i te tahi ʻahu tute, rāʻau tute e ʻahu nō rāua. E i roto i te ʻīrava 21, tātara ihora te Atua i terā ʻahu tute, hōroʻa atu ra i terā ʻahu nō niʻa mai i te ʻiri ʻanimara, faʻaʻahu ihora ia Atamu rāua Eva, hōhoʻa te reira nō terā taipe, ʻaore rā, nō terā tūtia, tā tātou i faʻahiti ihora i teie hepetoma maʻiri aʻe nei ē, ʻoia hoʻi te tūtia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā ia manaʻo tā Ioane i parau ra, terā ʻārenio tei hōpoi i te hara tō teie nei ao, e hōhoʻa ia, tā te ʻīrava 21 e parau ra ia tātou ē, tā te Atua e faʻaʻahu. E muri mai, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻite atu ra te Atua ē, ʻua riro mai Atamu rāua Eva, mai te hōʻē o rātou. ʻEiaha niʻa hoʻi terā tiʻaraʻa Atua, i roto rā i terā manaʻo i te ʻiteraʻa i te maitaʻi, e te ʻino. Nā mua aʻe te hara, ʻo te maitaʻi anaʻe tā te taʻata i ʻite. Te toparaʻa tō tātou ao i roto i te hara ra, ʻua fā mai te ʻino, ʻite atu ra rātou, rāua i te ʻino, tae mai i teie mahana. E aha te ʻohipa tā te ʻīrava e parau ra, ʻua tiʻavaruhia atu ra rāua i rāpae i te ʻō i Etene. ʻIa ʻore rāua i haere mai, e tiʻi i terā rāʻau, terā rāʻau ora. I roto i te ʻīrava 24, tiahi atu ra ʻoia i taua taʻata i rāpae, ʻua tuʻu ihora i te pae i te hitiʻa o te rā i taua ʻō i Etene ra, te tirupi mai te ʻoʻe ʻura e fāriuriu haere, e tīaʻi i te ʻēʻa i te rāʻau ora ra. Teie rā, faʻaea noa tātou i ʻō nei, te uiraʻa nō tātou, e aha te tiʻaraʻa o te mau tirupi i roto i teie ʻīrava, hein? Quelle tâche fut confiée aux chérubins? Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa pārahi nei tātou i roto i te manaʻo o te ʻīrava, ʻoia hoʻi, te manaʻo mātāmua, ʻo te parau ra, te parauhia ra te parau nō terā rāʻau ora, l'arbre de vie. E tē vai ra ia terā rāʻau ora, tōna auraʻa, e piti rāʻau. Terā rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino, tā te Atua e parau ia Atamu rāua Eva, ʻeiaha roa atu e tāpeʻa, ʻeiaha roa atu e ʻamu. ʻUa ʻamu, ʻua tāpeʻa, topa tō tātou ao i roto i te hara. Tōna auraʻa, tiʻavaruhia atu ra rāua i rāpae i te ʻō i Etene, e te parau ra te ʻīrava ē, hōroʻa atu ra, ʻaore rā, faʻaue atu ra te Atua i te tirupi, nāna, nā rātou e haere tīaʻi i terā rāʻau ora. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te fā a te tirupi, Te tīaʻiraʻa ïa, ʻeiaha ʻo Atamu rāua Eva e haere mai e tiʻi i terā rāʻau ora, muri mai i te hā, muri mai i te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara. Te manaʻo mātāmua ïa, tā rāua ïa fā, mission, tā rātou ïa fā. Te piti o te fā, ʻoia hoʻi ē, te tīaʻauraʻa ïa te moʻaraʻa o te Atua, c'est de protéger la sainteté de Dieu. I mua i te mau mea viʻiviʻi, tōna auraʻa, te taime tō tātou ao topa i roto i te hara, ʻua riro tātou ei mau feiā pohe noa. E ʻaita tātou e nehenehe e haʻafātata i pīhaʻi iho i te Atua. Tā te Atua e parau ia Mōte, Mōte, ʻaita ʻoe e ʻite e vāhi moʻa teie, e hoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo. E te toru o te manaʻo, te taeaʻe Sam, ʻoia hoʻi ē, terā ïa manaʻo ē, e ʻitehia terā taʻa-ʻē-raʻa i roto i te taʻata hara, e te parau nō te Atua, i roto i tāna ʻōpuaraʻa nō te ora mure ʻore. Te uiraʻa, te taeaʻe Sam. E aha paʻi te faʻaauraʻa o te parau nō terā rāʻau ora, i teie mahana? Alors, teie rāʻau ora, e parau paʻi ia tātou e leçon spirituelle, te haʻapiʻiraʻa o te parau nō teie rāʻau ora, tā te Atua e parau i te mau terupi e tīaʻi ʻōrua, ʻeiaha ʻo Atamu mā e haere mai e tiʻi, nō te mea hoʻi ē, te parau nō te faʻaoraraʻa te taʻata i roto i te parau o te paira o te hara, e au ia te tahi, e te tahi pūpūraʻa tūtia. E au ia te tahi ō e pūpūhia. E, i roto i te tahi mau pāpaʻiraʻa, te taeaʻe Sam, te taime ʻo Atamu rāua Eva, ʻo Atamu pūpū ai terā ʻārenio, tā te Atua i hōroʻa ei tūtia, ʻua ʻite ʻo Rama ʻo Atamu ē, te pohe o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā ïa roto i te Tenete, te pene 3, ʻīrava 15, terā ʻōfī, terā vahine, e terā ʻōfī, tuhaʻa ia te vahine, tuhaʻa ia te ʻōfī, hōhoʻa terā nō vai, nō Ietu Metia, tōna auraʻa, terā ïa parau ē, i aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti. Tōna auraʻa, e ʻere mea ʻōhie noa nō Atamu rāua Eva te haere noa ra e tiʻi i terā rāʻau ora e ʻamu ai, ʻaita. Nō reira te Atua e tīaʻi ē, pāruru ē, tōna auraʻa, faʻahōhoʻaraʻa, ʻaore rā, te hōhoʻa o te parau o te rāʻau ora nō tātou i teie mahana, terā ïa te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Mea nā roto ia Ietu Metia tātou e faʻaorahia ai. E, terā rāʻau ora, te taeaʻe Sam, muri mai te tauatini matahiti, faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa, ʻApotarupo i te pene 22, ʻīrava 14, e ʻite faʻahouhia terā rāʻau ora i roto i te pātireia o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou ē, taua rāʻau ora ra, hōhoʻa ïa nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, ei rāveʻa noa ai nō tātou e tae i te Atua ra, terā ïa uiraʻa tā Toma. Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea haere i taua vāhi ra. ʻĪrava 6, tē parau ra Ietu, te pene 14 Ioane, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Te ʻēʻa ïa tā Ietu i tarai nō tātou, te ʻēʻa o te tātauro, ʻua tarai ra Ietu nō tātou, ʻua tiʻamā taua ʻēʻa ra, teie mahana, nā niʻa iho ia tātou i terā ʻēʻa, nō te haereraʻa i te Atua ra. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ē, te terupi, e hōhoʻa te reira, nō tō te Atua pārahi tumuraʻa mai, e ʻitehia i roto i te oraraʻa o te Etene. ʻOia hoʻi ē, e terā ïa muri mai, tā tāua e paraparauraʻa. Terā ïa te tahi manaʻo, te taeaʻe Sam, ā? ʻOia hoʻi te ʻoreraʻa Atamu e haere tiʻi terā rāʻau ora, e ʻoia hoʻi pāruru, e ʻua pāruru atoʻa te Atua iāna i niʻa i tōna tiʻaraʻa e Atua moʻa, i mua i te faʻahaparaʻa a te ʻenemi, e faʻaʻite atoʻa te reira ia tātou ē, tē vai ra te tahi taʻa-ʻē-raʻa i roto i te taʻata hara, e te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou, nā roto ia ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. E, māuruuru, mau haʻamāramaramaraʻa tā e horo mai ra te ʻorometua, e haere ai ia tāua i mua. E, i roto i te hiʻoraʻa mātāmua, tā tāua e taiʻo nei, i roto i te Tenete, tē ʻite ra, tāpū mai te reira tātou, teie nā terupi, e nā mea ora ïa, mea rahi ānei, mea rahi terupi, tei tuʻuhia nō te tīaʻiraʻa i te ʻō i Etene, ʻia ʻore te taʻata hara ʻia tae faʻahou, ʻia ʻamu i te rāʻau ora, tō niʻa i te rāʻau ora, ʻa ora noa atu e a muri noa atu. ʻĀreʻa rā, ʻia hiʻo i roto i te tahi ʻīrava atoʻa, tā tāua e hiʻo mai i te taime nei, i roto i te Exodo i te pene 25, te ʻīrava 18. Te tahi ïa faʻahitiraʻa te parau nō te terupi. Exodo, pene 25, e te ʻīrava 18. E tātou te reira. E hāmani atoʻa ʻoe i e piti terupi, ei ʻauro tūpaʻi anaʻe ïa, ʻia hāmani ʻoe, e nā hiti e piti o te tāpoʻi ra. Hōʻē terupi i te tahi hiti, e hōʻē hoʻi terupi i te tahi hiti. Hōʻē ā taoʻa e tāpoʻi. Nā terupi tā ʻoutou e hāmani, e iho ia i nā hiti e piti atoʻa o taua tāpoʻi ra. E te ʻāreʻa i ʻō nei, te ʻorometua, e parau ia nō te terupi tē hāmanihia i niʻa iho i te ʻāfata faufaʻa i roto i te tētene i te vāhi moʻa roa ra. E aha te tahi hiʻoraʻa, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai i roto i teie hiʻoraʻa o te terupi i roto i teie pene parau nei? Māuruuru. ʻIa mau, te taeaʻe Sam, ʻua tātara maitaʻi ʻoe i te manaʻo, ʻaita i taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 24, i te reira ia tātou ē, te faʻahōhoʻaraʻa, te tūʻatiraʻa i roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 18. I roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 24, tē ʻitehia ra i ʻō nei ē, tē tīaʻi nei te terupi i terā ʻēʻa haere ai i roto i te aha, haere ai i roto i te rāʻau ora. E i roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 18, tē faʻahitihia ra te parau terā terupi hāmanihia i niʻa iho paʻi i te ʻāfata faufaʻa. E terā paʻi, terā rāʻau i niʻa iho i te ʻāfata faufaʻa, e parauhia paʻi e le propitiatoire, hein? ʻOia hoʻi, i te auraʻa o terā parau propitiatoire, c'est le trône de la grâce, ʻoia hoʻi te terōno o te aroha o te Atua. E nā vai i tīaʻi i terā terōno o te aroha o te Atua? Nā teie ia terupi tā ʻoe e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 18, e hāmani atoʻa ʻoe e piti terupi. Mea hāmani, ʻua parau te Atua ia Mōte, hāmani, e oti e tuʻu i niʻa iho i teie nei ʻāfata faufaʻa. E terā ʻāfata faufaʻa, te niʻaraʻa o te ʻāfata faufaʻa, e parauhia te terōno o te aroha o te Atua, tōna auraʻa, tē tīaʻi nei te terupi i te aha, i te ʻāfata faufaʻa a te Atua. Tōna auraʻa, i niʻa i te terōno o te aroha o te Atua, tē vai ra teie terupi. E hōhoʻa ia i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 24, tē tīaʻi nei teie nau terupi i te rāʻau ora. E, ʻia hoʻi mai tātou i muri mai i te ʻīrava, tē parau ra paʻi ē, e tīaʻi, ʻia ʻore ʻo Atamu rāua Eva e haere mai e tiʻi i terā rāʻau ora ra. Tōna auraʻa, tē tīaʻi nei te terupi, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 24, i te parau nō te Atua, tē tīaʻi nei, hein, terā paʻi, il empêche l'accès direct à la présence de Dieu. Tōna auraʻa, ʻaita te terupi, tē hinaʻaro ra te Atua e parau i te terupi, te ʻohipa a te terupi, te tīaʻiraʻa ia, ʻeiaha te taʻata hara ʻia haere mai i mua i te terōno, ʻaore rā i mua i te moʻaraʻa o te Atua. Nō te mea ʻua hara ʻōna. E i roto i te Exodo i te pene 25, ʻoia hoʻi ē, terā parau ē te tiʻaraʻa, ʻoia teie nei terupi hāmanihia e Mōte, ʻoia hoʻi, e taipe te reira nō terā parahiraʻa mai te Atua i niʻa iho i teie ʻāfata faufaʻa, la présence de Dieu, tāʻu e parau ra ia tātou ē, te propitiatoire, e terōno o te aroha terā o te Atua. E tē tīaʻi nei rāua i te parau o te Atua. E tē faʻahitihia ra te parau nō te oʻe, hein, terā hōʻē, épée flamboyante, hein? E aha te auraʻa o terā parau? Tōna auraʻa, e taipe te reira nō te aha, faʻahōhoʻaraʻa te parau nō te haʻavāraʻa, e te parau nō te moʻaraʻa o te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Exodo i te pene 25, tē faʻahitihia ra i ʻō nei, te tāmāraʻa te Atua i tā tātou hara, ʻoia hoʻi ia, maoti te tahi pupuraʻa tūtia. Tōna auraʻa, ʻia māniʻihia te toto i niʻa i teie nei vāhi propitiatoire, e taipe te reira nō te faʻaʻoreraʻa mai te Atua i tā tātou hara. E tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i te Tenete, i te pene 3, ʻīrava 24 ē, ʻua taʻa ʻē te taʻata i te Atua. E i roto i te Exodo i te pene 25, i roto i te tētene, dans le sanctuaire, hein, i roto i terā manaʻo ē, e reira, e parau paʻi tātou, e reira, te vāhi te reira tātou e fārerei i te Atua. C'est un lieu de rencontre avec Dieu. Fārerei i te Atua. E tē ʻite ra ia tātou ē, nā roto ia te mau pupuraʻa tūtia, hein, i roto i te matahiti, tē vai ra paʻi terā pupuraʻa tūtia e parauhia ē, te Yom Kippour. Hōʻē noa taime tō te tahuʻa tomo ai i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene, terā ia vāhi fārereiraʻa. E teie mahana, e parau paʻi tātou, ʻaita Ietu i haere i roto i te tētene. tā te taʻata i hāmani, tā te rima taʻata i hāmani, ʻaita Ietu i tomo, ʻua tomo rā Ietu i te vāhi moʻa roa o te tene i te raʻi, tōna auraʻa, te vāhi fārerei i te Atua. Tōna auraʻa ʻua riro Ietu ei tahuʻa nō tātou, e reira ʻōna e fārerei ai i te Atua. E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi terā ia manaʻo ē, teie nau terupi e piti, i roto i teie nei ʻāʻamu tā tātou e parau nei, tē tīaʻi nei rāua i te aha, te moʻaraʻa o te Atua, ā? Tōna auraʻa, te faʻahōhoʻa te reira, tō teie mau terupi, tīaʻiraʻa i te moʻaraʻa o te Atua, ʻia ʻore te hara ʻia tomo i roto. E te tahi atoʻa manaʻo e parau ra i roto i tā tātou ʻīrava, terā ia manaʻo ē, ʻo Ietu te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i hea, i roto ia terā rāʻau, tōna auraʻa, e au ia te tahi ʻārenio. Terā ia tā tātou e parau ra i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, terā paʻi ia ʻōroʻa, parau ai te Atua rave te toto, ʻa parai i niʻa hoʻi i te teʻa o te fare, ʻia haere mai teie merahi, eʻita te pohe maʻiri, tōna auraʻa, e tīaʻi te Atua, terā mau taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu, ei Fatu nōna, ʻoia hoʻi ia, terā ia toto o te ʻārenio, hōhoʻa terā nō Ietu, ā? E riro mai ai, nehenehe ai tātou te taʻata, e haere roa i mua i te Atua. Te taeaʻe Sam, tē haʻamanaʻo ra tātou i te Sābati, te hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua maha terā pāruru, mai niʻa mai, haere i raro. Tōna auraʻa, nehenehe ia tātou, i roto i te Metia, haʻafātata roa i te Atua. Te auraʻa o teie parau, mau taeaʻe, mau tuahine here, terā ia te tahi manaʻo nō te pāhono ʻoiʻoi i tā tāua ʻīrava, i roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 18. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻIa, māuruuru nō te mau faʻahaʻamanaʻo, haʻamāramaramaraʻa, tā ʻoe e hōroʻa mai nei te ʻorometua. E te tahi manaʻo hopeʻa nō tāua. I roto i te Pīpīria, te parau nō te mau terupi, ʻia faʻahiti nei e parau nō te mau terupi, mai te mea ra, ʻua ʻāpiti tāmauhia ʻoia i pīhaʻi i te Atua. Nō reira, e hiʻo mai na tāua te ʻīrava te Isaia, pene 37, e te ʻīrava 16. Isaia, pene 37, e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e te Atua o ʻĪteraʻera, e Iehova Tapaota, e tei parahi i rōpū i nā terupi ra, ʻo ʻoe te Atua, ʻo ʻoe anaʻe, nō te mau pātireia atoʻa o te ao nei, nā ʻoe i hāmani i te mau raʻi, e te fenua atoʻa. Terā te tahi ʻīrava hōroʻahia atoʻa mai, e faʻahiti ra ia tātou te parau nō te terupi, e nō te tiʻaraʻa o te Atua. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te ʻīrava nei? Te ʻorometua, māuruuru. Haʻapiʻiraʻa i roto i teie nei taiʻoraʻa nā tātou, i roto i teie Isaia te pene 37, ʻīrava 16, te haʻapiʻiraʻa e vai ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi ē, ʻaita paʻi te terupi i hāmani nō te faʻanehenehe noa hia, nō te faʻanehenehe noa paʻi i teie ʻāfata faufaʻa, ʻaita. E ʻere atoʻa paʻi nō te haere noa mai e faʻanehenehe, ā? Te terupi ra, i roto i teie manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, ils entourent et protègent le trône de Dieu, tōna auraʻa, nā rātou e tīaʻi i te parau nō te Atua, tōna auraʻa, te terupi, tē piʻi noa rātou i te Atua. Tē piʻi noa rātou i te Atua, tē tīaʻi nei rātou i te Atua. Nō reira, tē pāruru nei rātou i te moʻaraʻa o te Atua. Nō reira i hōroʻahia ai te terupi i roto i te Tenete, e roto i te Exodo, tā tātou e paraparau ihora, ʻua hōroʻa te Atua i te mana i roto ia rātou, nō te tīaʻiraʻa i tāna mau faʻanahoraʻa. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama, te parau ē terā terupi i niʻa i te ʻāfata faufaʻa, tē tīaʻi nei rātou i te moʻaraʻa o te Atua. Ē? Tōna auraʻa, maoti, maoti nā roto i te pūpūraʻa tūtia, ʻoia hoʻi te toto o te tūtia o te pohe, te toto o tei maniʻi ia tātou, e nehenehe ai te taʻata, nā roto ia Ietu, e fārerei ai i te parau tiʻa, e te aroha o te Atua. Tē haʻamanaʻo ra tātou inanahi nei, tē parau ra tātou i te parau nō Isaia, te taime Isaia tāmāraʻahia e te Atua, faʻaʻoreraʻahia te hara a Isaia, i piʻi ai te Atua ia Isaia ē, ʻo vai te haere nō tātou, tōna auraʻa, tē vai ra ia terā fātataraʻa te Atua e piʻi i te taʻata hara, ʻo tei fāriʻi ia Ietu, e te terupi, tē pāruru nei ʻōna i te tiʻaraʻa o te Atua, e te hanahana o te Atua, e te moʻaraʻa o te Atua. Nō reira, te terupi, e pārahi ʻōna i piʻi i te Atua, hein? La présence de Dieu. Tei ʻō ʻōna i piʻi i te Atua. Te tahi ia manaʻo, tāʻu e nehenehe e tātara i roto i terā ʻīrava 16, tā tāua, te taeaʻe Sam. ʻIa, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul, nō te Mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, e ʻite ra tātou te parau nō te terupi, e ʻāpeʻe ʻoia i te Atua, ʻaore rā i pīhaʻi iho noa ʻoia i te Atua, i te mau taime atoʻa. Te mea ra tau miniti riʻi noa tā tāua e toe ra te ʻorometua Paul, e hope roa atu ai, e 2 miniti toe, e tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe nō te pūʻohuraʻa mai, te tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei, e hou ʻa faʻaoti atu ai tāua, ʻa ʻoe faʻaoti mai nā roto i te pure. Te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe te ʻorometua. ʻAita te manaʻo hopeʻa, tē ʻite ra ia tātou e te mau terupi, teie paʻi e pāruru, teie e tīaʻi nei i te faʻanahoraʻa a te Atua, teie e piʻi iho i te Atua. Tātou atoʻa i teie mahana, ʻia māʻiti-anaʻe-hia tātou e mau tāvini nō te Atua, tā tātou fā, ʻoia hoʻi ē, te tīaʻiraʻa ia te parau a te Atua, ʻia nehenehe te parau a te Atua, ʻia parauhia i niʻa iho i tōna ʻāfororaʻa, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau. Nō reira, terā ia te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, mai te mau terupi, tē ʻitehia i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē tīaʻi i roto i te hanahana o te Atua, e ʻo tāʻu atoʻa e tiʻaturi nei ē, terā ia manaʻo tā Paul, tā Tāvita e parau ra, tē pātia haere nei te mau merahi a Iehova, ʻati noa aʻe tō rātou pūhapa o te mau feiā tei mataʻu, tōna auraʻa, tē tīaʻi atoʻa ra te mau terupi ia tātou, te taime tātou e pāhono i te piʻiraʻa a te Atua, e roto atoʻa i terā manaʻo ē, te maitaʻi rahi o te Atua, i te ʻiteraʻahia i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō te faʻaoraraʻa a te Atua ia tātou i te taʻata nei, ā. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou i teie poʻipoʻi, e terā atoʻa te tahi niuraʻa o te parau haʻapiʻiraʻa, o te parau tohu nō tātou i te faʻaʻiteraʻa ē, nā te Atua e faʻanaho i tāna ʻohipa, tā tātou noa, te tuʻuraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna. Terā ia te tahi manaʻo hopeʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, pārahi tātou i roto i te pure, pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua maitaʻi ra, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō teie parau maitaʻi roa tā ʻoe i vaiiho ia mātou. Parau faʻaitoitoraʻa, faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, ʻo ʻoe teie e tiʻaʻau nei i tā ʻoe ʻohipa, e ʻua faʻanaho ʻoe i tā ʻoe ʻohipa nā roto i tā ʻoe poiete, e teie ia mau terupi tā mātou i taiʻo iho nei, faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, parau mau tā ʻoe e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai tā mātou pure, haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, i te iʻoa o Ietu Metia. Pure atu ai mātou. ʻĀmene.